Вовэ, иӏэ накӏуэ, укъыкӏэроху, Кхъа, укъыкӏэроху сыхуейкъым, ӏэу, школым. мамэ, нобэризэм сомыгъакӏуэу хъунуӏэкъым школыжьым. Хьэуэ, умыкӏуэу хъунукъым, си щӏалэ цӏыкӏу, иӏэ накӏуэ, щӏэхыу, Ей, щӏэхыу. мамэ, зы нобэ гуэрым ауэ пщӏэ, Мурат рогаткэр иӏыгъыу къэкӏуэнуракӏэ абы кърикӏуэну бощӏэ. Къызгуроӏуэ, ауэ. Абы иужь мо Къантемыр лъапэщӏэдз сещӏри сызригъакӏуэкъым, ӏэу, Уигъэджалэра? нтӏэ. Сэ езгъэлъагъунщ тхьэ, абы Алыхьым жиӏэм, дэ сэ Абы сынагъакӏуэ. адрей адрейхэм-щэ, си ручкэхэр якъутэ, ӏэу, си тхылъхэр зыфӏатхъ. Кхъа, ӏэу, мамэ, Еуей. нобэризэм сомыгъакӏуэ, ӏэу, Хьэуэ, си къуэ цӏыкӏу, сыхуейкъым, умыкӏуэу ӏэу. хъунукъым, умыкӏуэу хъунукъым. Школыжьым хьэу, Еплъ, кхъа, ӏэу, еплъ. сомыгъакӏуэ, кхъа, мамэ. Умыкӏуэу хъунукъым, Вовэ, къызэдаӏуэт. Хъун, мыр сэ Япэрауэ, тэмэмщ, япэрауэ илъэс плӏыщӏ уохъу, си псэ. Етӏуанэрауэ, а школым щыдиректор сӏэ, дауэ зэрымыкӏуэнур, умыкӏуэу хъунукъым, накӏуэ. Кхъа, мамэ, Мы школыр къызыщыгугъыр уэра, накӏуэ, си псэ. Зышыӏэ, зышыӏэ, тӏэкӏу зышыӏэ.